Hi, Ross Roberts. Dwi wchdalithydd, dwi yn psycholeg chwaraeon a chymarfer yn yr ysgol Gwyddorau Chwean Iechyd a Chymarfer yn y Brifysgol Bangor. Dwi wedi bod yn gweithio, dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg 7 neu 8 blynyddoedd. Mae gen i 2 o blant a maen nhw'n rhugl yn Gymraeg a maen nhw'n mynd i'r ysgol a maen nhw'n dysgu trwy'r Gymraeg. Felly, ro'n i eisiau helpu nhw efo'r gwaith a cefnogi nhw efo'r just popeth yn yr ysgol. A hefyd, o'n i eisiau siarad efo pobl yn y cymuned eto. Dwi wedi dysgu Cymraeg efo'r system yn y brifysgol, felly dwi'n mynd i'r dosbarth bob wythnos efo'r staff, a hefyd mae gen i sesiwn arall efo'r staff tutor a da ni'n gael just hanner awr bob wythnos am just siarad am sgwrs a'n gael panad. Os da chi'n meddwl am dysgu Cymraeg, just trio, and os da chi'n nervous am siarad Cymraeg efo pobl yn y cymuned, peidiwch y phoeni am wneud camgymeriadau a poeni am treigliadau ac ati. Mae pobl lleol ddim yn myndio. Dydy pobl lleol ddim yn myndio o gwbl. Maen nhw'n just hapus i siarad Cymraeg efo dysgwyr. Fel arfer, mae plant a pobl hen yn da iawn i ymarfer. Efo fi, mae plant fi yn harsh iawn, but mae'n ymarfer da. Yn y gwaith, dwi'n trio i defnyddio Gymraeg efo myfyrwyr, so mae gen i personal tutees sy'n siarad Cymraeg, so felly bob sesiwn efo nhw, dwi'n trio i cychwyn y sesiwn yn Gymraeg a trio i siarad efo nhw yn Gymraeg. Os mae'r pwnc yn rhy anodd i mi, na i swopio i Saesneg, but mae'n just dibynnu am da ni'n siarad. Hefyd, pan mae myfyrwyr yn gwneud presentations ac ati, rwan dwi'n gallu marcio nhw yn Gymraeg hefyd. A dwi'n trio i defnyddio Cymraeg efo cydweithwyr hefyd, a tipyn bach efo'r myfyrwyr yn darlithoedd. Yn y dyfodol, sy'n yn licio wneud darlithydd yn Gymraeg, but nawn ni weld.